အရှေ့ကျွန်း သမ္ဗုဒ္ဓေ သေသေချာချာ ဆိုကြည့်မယ်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca sabbatejaṃ sabbaguṇaṃ sabbasukhaṃ labhantu me saravi sara sarīsa sāyaṃ pañcabuddha mahātejaṃ sabbaññuta ñāṇavaraṃ sabbasattru sabbabhayaṃ vinassantu asesato. မြောက်ကျွန်း သမ္ဗုဒ္ဓေကို ဆက်ပြီးတော့ ပူဇော်ကြရအောင်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca pañcasatta sahassāni dvādasañca sahassake gaṅgāyaṃ vālukā sone parājitvā mahābhule namāmi sirasāmahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena jitavā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အနောက်ကျွန်း သမ္ဗုဒ္ဓေ ဆက်ပြီးတော့ ပူဇော်ကြရအောင်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvāvīsañca ime buddhā ekattiṃsa sabbe buddhā dvattiṃsañca mahābuddho pañcavīsa buddhā nitti cattiṃsa buddhabhāvanā etena buddhaguṇena tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena jitavā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. နောက်ပိတ်ဆုံး အောင်သမ္ဗုဒ္ဓေတဲ့။ ဘာလုပ်လို့ အောင်မြင်တဲ့ စီးပွားရေး၊ ကြီးပွားရေး၊ ပညာရေး၊ နိုင်ငံရေး၊ ဘာပဲလုပ်လို့ အောင်မြင်တဲ့ အောင်သမ္ဗုဒ္ဓေ။ Sambuddhe aṭṭhavīsati mama gacchati purato pañca buddhā mahātejo mama sīseni sesati dibbāsītaṃ maṃ rakkhantu me jayamaṅgalaṃ. Aggaṃ sabbe Sabbepi me namattha guṇe āpattipuggale ariyānañca sabbataṃ sāvakānañca sabbato. အဲ့ဒါ နတ်တွေဖွဲ့ထားတဲ့ သမ္ဗုဒ္ဓေ လေးမျိုးပါ။ တို့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်များ ရနေကြဖြစ်တဲ့ သမ္ဗုဒ္ဓေ ရှေ့ကတိုင်ပေးနေရင် အချိန်တွေကြာလို့ ကိုယ့်ဟာကိုယ်ပဲ အလွတ်ဆိုကြရအောင်။ မှန်ရဲ့လား ပရိသတ်။ ကဲ ရိုးရိုးသမ္ဗုဒ္ဓေ ဆိုကြအောင်စို့။ ဆိုလိုက်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā anantā nibbutā jinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Asesato လို့ဆိုရတယ်။ တချို့က asesato။